Ben Mehmet Nuri Gümürdülü. Daha önce uyku apnesi vardı bende. Hem aşırı derecede horlama hem de sabahlara kalktığımda aşırı bir yorgunluk. Sanki hiç uyumamışım gibi. Hatta eşimle yurt dışına gittiğimizde aynı odada kalamayacak derecede rahatsızlık veriyordum uyurken. Yani uyuduğum da söylenemez aslında da uyuyormuşum gibi oluyordu ama sabah kalktığımda çok yorgundum. Sonra bir hastanede incelemeye aldılar. Bana önce test yaptılar, sonra bu horlama maskelerini önerdiler. Ki en iyisini, en pahalısını almama rağmen hiçbir zaman kullanamadım. Her zaman bir rahatsızlık verdi. Ondan sonra tesadüfen Tuğrul Bey'i videoda internet üzerinden gördüm. Çok basit bir sistemi olduğunu gördüm. Hatta inanamadım yani o kadar basitse niye insanların haberi yok diye düşündüm kendi kendime. Sonra kendisine geldiğimde çok detaylı bir incelemeden sonra kendisi bu protezi taktı. O günden bu yana hem rahat uyuyorum hem de eşim hiçbir şikayeti yok, hiçbir ses çıkmadığını söylüyor. Kendisine çok teşekkür ederim ve bunun bence herkesin gelip bunu yaptırması lazım. Çok rahat, hiçbir rahatsızlığı yok, kullanımı kolay, taşıması çok basit, bakımı da kolay. Yani kendisine çok teşekkür ederim ve minnettarım.